Faailoa e le Komesina o Faiga Palota ia le tulaga ua faataoto i ai ana fuafuaga alualu mamao mo le faiga palota laitiiti a le matou itumalo o Falealili 1, ia, ma le isi foi ou itumalo o Vaimauga le 3. Lea la ua atoa nei le 5 masina talu ona le toe nofoia ia le nofoa lea o Falealili 1. Ia, lea la ua faatulaga mai, ia taua foi lea. Taua foi lea ina ia aua ai loa ne i toe tosoina le mataupu ma toa le mataupu ae tatou uo loa e saili ia sui o le a faatulaga e agai i le Maota e fai ma sui o itumalo nei. Falealili 1, ia faapea foi ma le Vaimauga 3. Faatulaga mai la e le Afioga i le Komesina ia Toleafoa. E i ai le talitonuga ua faamautu mai le aso 16 o le masina fou o Setema, o le uluai palota lena, po o le palota muamua, po o le pre-polling. Ioe, ua leva ona nofo faatalitali le atunuu aemaise ia itumalo ma totonu foi o le Palemene se i atoa ia tootoo o le Maota ma faagasolo ia lana galuega ma mataupu e talanoaina aua le atinae o le atunuu. Mafua uma nei mea ona o mea a le aualii la i o, faalavelave, you know, intervention into these issues and petitions of Falealili Tasi and Vaimauga 3. Lea foi na faalavelave, vai lea ua toe o foi faalavelave i le palota a Safata 2. Ah, ae talitonu mai se isi, e mamao le aau e ato ma la ma foi ma tāupeupe mai i ina ia le tagi a le aualii ia. Safata, Safata 2 faafofoga la i ai i lau tala lea la avatu. A o puepue maua le finauga lenei faaletulafono. There was no time frame, there was no collaboration, there was no conspiracy. Ioe, e leai se faufauga, leai se taimi na tuutala ai le tafatolu lea se uma o tago e faamatala atu. Faapea, faatalitali se i oo i le taimi o le faiga palota laitiiti a Safata ona tufa laia lea o le tupe. Who would be disadvantaged? None of them. All three candidates has an advantage over the other because the money that was dispersed does not belong to anybody specifically or in particular. Na le uiga o le tala lena. E le o se 10 miliona a Tuiā lea na tufa. E le o se 10 miliona a Leleua. E le o se 10 miliona foi a le Afioga ia Toleafoa. O le 10 miliona a i latou uma nei e toatolu. Ioe. O sui uma o le itumalo o lo o tamomoe. Ia, lea na tufa uma i ai tupe. Sui tamomoe faatasi ai ma o latou aiga, tagata o le nuu e lagolago iā latou, latou uma e toatolu. Lua, e le i ai se collaboration o le Tafatolu lenei, sui o Safata ma le latou komiti, Ofisa o le Komesina o Faiga Palota, Ofisa o le Malo, lea sa Taitaifono ai le Tofa ia Fui Mau Simanu. Leai se collaboration, no conspiracy to hold back the dispersing of the 10 million tala. Le a le mea lea na fai atu le tala lena? Leaga e le o se tupe a se isi lava tagata. O le tupe a le itumalo atoa. Ae ana faapea la, o lea ua intervene nei le HRPP, Tuilaepa ma lana vaega, e tauamo ma faaoso le Leua ma Toleafoa e o e fai se tagi. Outou silasila i ai. A lea ua malilie le itumalo, tuu ia mea. O lea ua matou vaavaai ma iloa lelei faataitaiga o mea nei. Ua tautau ai fagu o tofi o itumalo. Faaleaga ai le itumalo. Ona o lea. And then the question is, o le fesili, would it change anything with the status of HRPP in Parliament? No, it won't. E le faapea o le a sui ai ma tuumalo ai ma toe foi mai Tuilaepa ma le HRPP e faaauau le taitaiga. Se tamai fuainumera lava la e taoto ai i ina. Ioe. Se tamai fuainumera lena. A lelei ma poto le tofa a le itumalo, faalelei le itumalo. Ai le faamasinoga, talo le faamasinoga, taofi mai. Hold your horse. Se i soa le pule i maota ma malae Siulepa ma Togamau ma le aiga Sa Tunumafono. Le falefa o le Faaulugatanifa, le mamalu i lo outou faletolu aemaise le Alataua. Taulauniu ma le itu tagata, tapaau tausi o lo outou itumalo. E leai se malosiaga o le Faamasinoga e toe tulei ai le mataupu lea pe a fai atu le pulega mamalu a alii ma faipule, matou te le toe kea i o ia Tuilaepa ma le HRPP ma le latou taumafai mai e faaoso matou, e faamalepe le matou itumalo ma faaleaogaina le tofi lea ua maea ona tofi ma filifilia mai i le faiga palota laitiiti. O lau lena tatalo atu ia Leleua, faapena foi le Afioga ia Toleafoa ma nisi o lo o faufau e o e fai se molimau. Ia ona talitalie mai lea o isi tagata ae faamaasiasi ma faatasina ai le itumalo tele ma le mamalu. Ioe. Ala lena e ala ai ona tafai atu. Ia, na ua faaseetuagalu le molimau a se tasi foi o tamalii. Fili vaai. Ou te matuai lagona le agaga faafetai tele i lea tamalii, i lona finagalo malamalama, ma lona finagalo ua le fia taui ma sui ai, ona o laua lava personal issues ma le afioga i le tama le fale ia Tuia. Maimau e pe a na mafai ona liliu le vai o Sina i le tofa ma le faautautaga le Leua ma Toleafoa. Faafofoga mai Safata. Ioe. E leai se malosiaga o le faamasinoga. Nai lo le malosiaga lea o le a tutū faatasi ai alii ma faipule ma le pulega mamalu a Safata 2, o le a soa le pule ma fofo alamea ni faaletonu na tulai mai i malae faitauina ma maota i Togamau ma Siulepa. Lo outou mamalu lena. O le paia lena o le itumalo. O le aloaia foi lena o le itumalo. Taatia mea faasatani ma mea faatiapolo a laualii e fai nei. Outou vaavaai atu i le lalolagi o tiapolo ia ma le au tiaivolo ia, taumafai lava. Aua o lea ou te avatua le tala sao lava laia lea e tatau ona fesiligia ai e le Faamasinoga po o ai foi o le a tagofia le mataupu, po o se loia foi o lo o tulai mo Tuia. Pe afai lea e le mafai ona taofi ma fofo alamea, a lea o le a o i le Faamasinoga. Who was disadvantaged from dispersing this 10 million tala? Who conspire to allow this 10 million tala to continue to be dispersed during the time of the by-election. None of these people ever conspired to do that. Auā ana popoto, ona fesili loa laia lea o le loia o lea e tu mo Tuia. Aisea la le mea na outou le o ai e faaulu se application ma se talosaga le tumau, a temporary interim injunction in the court. Se taofiga le tumau o le tufaina o le 10 miliona lea, ae se i alo le itumalo e fai le palota laitiiti. Because these were all the options that were available to you, to the opposition or to the people, the respondents. Latou ia na talosaga, le a la le mea na tou le o e fai lena mea ina ia aloaia la i le Tulafono, ma ou te talitonu foi e matua faaaloalo i ai le Faamasinoga toe ioe foi i ai ma le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota. Ia tatou talia lupe o pupula i lena mataupu. Ae ou te talitonu lava e manuia pe afai e o i le Faamasinoga. E manuia foi pe afai tatou te soa le pule ma faaaoga le pulega mamalu alii ma faipule e puipui ai le tatou tofi. O lea foi ua uma ona papae ma momoli atu e le Malo o Samoa, tauala i le Afioga i le Alii Palemia ma lana Kapeneta, ua tō ai le matupalapala o le tama a le fale ma lo outou itumalo mamalu Safata, le aiga malosi o Sa Tunumafono, ua i ai le tofi Minisita Lagolago i lo outou tofi. Te ofo au pe a outou le patipatia ma faafetai i le Atua ma faamanuia Safata uma i nei, lo tatou nuu ma le aiga ma le itumalo, logo outou aiga. Mai ai, na faasoa ai so alo o le Iataua Savea i le mea lena. Ma lana tuualalo i lo tatou nuu ma le itumalo ma o tatou aiga, Paolo ma Gafa Sililaga. Tatou o ia e teuteu ma faafilemu le itumalo. E a mea leai ona tautala faapena. O le fafati atu o ou alofa, o alofa faasoalo. Aisea? Leaga o le tatou faiā lena ma le tatou nonofo tutuu i ai le tama o Samoa na galo le atalii o Soalo lenei e tautala atu. Na galo i luga o le vaa o Toga, na taunuu i tua usu Samoa na galo, maua le tama o Manua Sagalala. Usuga na Manua Sagalala ua taape iā Samoa ma tautupu ai gafa o le atunuu lenei. Ia, o si au tautaulemau lena ma si tuitui malofie. Actually, o le aso o uma Samoa na i gafa o le alii lea ma ae a. O Samoa o le atunuu o le aiga. A fofola le fala e feiloai i le iu o gafa, e feiloai foi i ulu o gafa. Lena la ia. O le tau apaapa, tau le mau lena, ina ia manuia le itumalo. Aua ne i toe tosoa ma toe tetee ma faatoa ia le mataupu lea. Tatou tatalo foi mo le tulai mai o le aso 16 o Setema e alo ai Falealili 1, ia, o le isi foi o itumalo lena. Vaimauga 3, ia ua ala ona faatu itumalo i totonu o le Fale Vaimauga. O au o le uluai alii o lo o tauaveina le suafa o le matua o le aiga Sa Asi. Fale Vaimauga lena. Ae a taoto i Falealili, 1 ma le 2, o lo o ou tauave ai le suafa o Savea, o le uso alii, o le alo alii, o le paito ma le ifi, o alo o Salamasina. Eh? E faalilii lava lea, ia lea o le isi aualii. Ia ae ona pau lava, o le eseesega na o e eseese lava mea o fale pasi e fau mai ai ia, ia lea pasi ma lea pasi. O fale tagata ma o latou gafa tagata e fau mai i isi tagata. Ia lena, taua lena.